Hake Bangladesh India haari border tar kata sumani BSF ro tabu phane Bangladesh ni BGB taya jaga tabu সরকার চালক tona Yunus goshina haya je 5000 kilometer je tabu phane Bangladesh te India haari border tar kata sungje to mane amono sumani India haya ke BSF ro amono saje gyangi kebengi tongu boro te mahamale je 1975 o agreement claimani akong no mamang sawi tongu boro hake yang India ro ngaka asuklai kok salaye o problem no solve khlainani bagai chai togu tongu kok sanani bagai ayang Bangladesh ngagai kok sanani soya hage Bharat Bangla haari no tiye tabuk besirbag problem engmani norok nai nedi omebo red dot hage kesak dot jangnungna o jagao Tripura bo tongo hage o jaga roko besirbag India haari bai Bangladesh haari no tiye problem creating layo ha seglayo hage West Bengal ni north side coast Bihar phasi o jaga no besirbag kok banglai tonglayo tabu BSF bai tai Bangladesh ni BGB rong norok nukuna jaga mo border tar kata singi tongmani yang India ni bisingte hage yang o jaga Bangladesh BGB yang India ni BSF rok bai kok banglai tongmani tar kata sungmano tiye hage o video skang 30 tarik haga 30 January ni Bangladesh ni kok tomano sanan thangai o jaga ta kubang ma kok toma tongo tesa Bangladesh o tabo Pakistan ni ISI kubang ka hona ni bagai chai togui tongo hne kok tomani bisingte awai jak tongo hage Bangladesh o ISI kubang ka horjak ka a jaga deploy khlaija ka amo Bharat ni bagai belekino kirima singsa angnai tuma hamale Bharat ba je Bangladesh ni halok tongmani omoto tabo chano chaliya o ISI rong no jusino ro khiklai rijak ka Bangladesh bai je India ni border ro problem tongmani a jaga ri jaka ka taibo Bharat bai Bangladesh ni haluk chayang manu hagi je Bangladesh bai Bharat ni border gana tongnai aro belek ke problem engmano je civilian tongnai public borok tongnai Bangladesh phanong thung India ni phanong thung je border kinar ariwo tongnai belek khina krima singsa engmano je tabo Bharat Bangla border ha ari tar kata singya hnai problem engmani a jaga robo hagi naro o ISI rok Kashmir rok nungna bati khlai toni hagi jusino ISI Pakistan phaki ke belakini krima singsang nai Bharat ni bagai jungnu go Bharat Bangla ha ari border jak tar kata singjak baksa buksu tar kata singjak pan se parangi phai tongo hake kwbangma illegal samung robo ayang tei choliu tongo hake naro o wasa thangnai December hairog nukuna yang Tripura ni Dharmanagor phasingo Bangladesh rok yang Bharat o phai smuggling khai tongmani manjagai guli khokjangmani yago hake aja robo kuno border tar kata ari singjak yako hake amte tar kata singjak yani bagai smuggling khanyar bo ayang nani phayo hake ayang nani dep sakaibo illegal babe refugee ngai yango tongnani bagai phayo kisisa jaga ma haka nyo jaga no tonglaikya hake tar kata singjak yani bagai BSF robo amsing nai kolemiya toma hamale bor jani flat cha phai thangno am kun phan saimiya hake tar kata singna nai kebo Bangladesh tai BGP tai a jaga government chalok tongnai borok kebengu hake andi kheno mangphle nugi ma khana noro West Bengal ni Coast Bihar phachi kheto kesar tei border haari klayo hake BSF rok ayang tei tar kata singi tongmani ari sinina bagai hake yang Bangladesh ni BGP nugi mankhana yang bskango Bangladesh ni bising tei omo video ti hajak tongmani hake kebengi tongmani nokhna hake amos wana jangne ko kwbang man chini yang Tripura tai north east ni hapung hatai ari tar kata singjak tongo kwbang ma yang tei illegal activity rok choliwo norok nungna kwbang ma yang chini yang Tripura phaching bo Bangladeshi rok mujuksiko punchigo ro phai khogai tlang thango tai kwbangma illegal immigrant rok habai Tiprasa rokni jaga reserve khlaijak amono illegal babe dokol khlaiye chikon teke nok tambo slamui 10-15 bosor a jaga no tongo gunthogo kise misa kai ranga jiboi ulo citizen ma hakai o jaga bor dokol kai peyo hayaka dokol khai mianga kai jaga paikhu Tiprasa rokni hake amono Tiprasa tai north east Bharat hani hamkrani bagai Bharat Bangla ha ari border renani nango jeri jaga tongmani hake ayang nani borobo yango par ni Malia tai flat chakai tai tebo Bharat hake India ni national force tongmani Bharat Bangla ha ari tongman jagao tebo deploy khene nang hake ri phanya nang o jagao tuma hamale problem to tabo ngini tongo tai ayam Pakistan nongni ISI rok kok khnawe tai Bharat ni government tai Bangladesh ni government chalok tongnai rok to kok chanani gosia hake phanye thinango buti ingno saimia haipana ISI rok joshino Bangladesh phake beleke problem ngai hake tinin video amsungna naro video no sa like kladi te share kladi tai channel no subscribe kladi comment kladi nongni bukhani kokbo jeni yang Tripura bora kirima singsa no hake kulumba ki androk no jotono hambai